Ya, pesan-pesan untuk kami nan mudo-mudo kiro-kiro kek. Ah, jadi imbauan kami tadi tu ka generasi mudo, kok dapek babaliaklah ka nagari, apo, ka surau, tu palajarilah baso-baso Minangkabau. Ah, ya pisapat-pisapat, seperti carito contoh nan tadi tu, takilek untuak mato, tagisi untuak jangek. Itu parasaan nan dipagunoan dalam tu. Ah, tu. Tu parasaan. Malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, jan balabiah parangai awak tu. Nah, kurang bana lo urang bodoh jadi lah. Ha, bek talampau bodohnyo, taniayo. Baa kok lo. Awak lah di tukang baban urang leh. Yang tanggukin aja. Awak lah, ang ko ang iyo santiang. Ko iyo ang lah bisa ambo nyo lah barek-barek saketek apo batanyo kini urang bodoh. Taniayo lah. Talampau cadiak batua lo, mangabek badan. Dilayang lalok deh. Ndak digaduik nah. Ndak digaduik. Talampau cadiak nah. Ha, jadi makonyo manangah bak tulang pungguang dipandang rupo nak nyo elok. Jadi tulang pungguang ko ke contoh tu, di tangah ni latakan. Ka kiri dak, ka kanan idak lah. Ah, tu manangah bak tulang pungguang kecek urang Minangkabau. Itu nan babahaso mangecek manangah bak tulang pungguang tu urang awak yo. Urang Minangkabau nyo. Kalau urang lua, ha, kamu berlaku adil ya, netral. Ha, itu bahasonyo deh. Manangah bak tulang pungguang. Nah, manangah bak tulang pungguang. Dipandang rupo nak elok. Kiro-kiro kalau di sabalah siko latak tulang pungguang lai rancak bantuak ang ni kah? Bek lah beda dari urang. Itu je. Ndak seimbang lai. Ha, tu nan dikecek. Jadi, banyak lai pisapat-pisapat tadi tu, alun untuak kaluarga, ado nan untuak basaudara, kan baitu. Babantuak. Kan itu yang harus dijago. Bajalan paliaro kaki, kecek urang ge. Bakato paliaro lidah. Mancaliak paliaro mato. Padohal lah, bana lo lah nan ka dipaliaro mato tu kalau sacaro sapintas lalu tu. Ha, cuma nan kok dipaliaro mato, ko yang dicaliak ko dosa atau apo? Ha, ko kira dia. Jalan malereang, Pak. Ha, kalau nan malereang tu, tu bahaso malereang tu. Ha, tu kato nan ampek tu kato urang Minangkabau ya. Ha, kato malaki, kato malereang, kato mandata. Itu tu kato manurun tu kato nan ampek ya. Tapi kalau kato ampek, ha, tu lain lo. Ha, kato ampek, kato dahulu, kato bacari, kato kudian, kato batapati. Kato banyak, kato bagalau. Kato nan ampek. Ha, kato bana baukun adia, itulah nan sasuai jo Al-Quran tadi tu. Itu nan kato sampurno, kato bana, kato sampurno. Ha, nyo ampek je tu. Baik di Minangkabau, kalau urang dak tahu jo ampek, dak buliah tingga Minangkabau dah. Dak urang Minang, ya, kan? Nah, baiknyo di Minang ko urang tahu jo ampek. Baa kok tahu jo ampek? Nagari ampek, kato ampek, pusako ampek. Sagalo ampek. Nagari ko di ma, Kak? Nagari partamo, nagari kaduo taratak. Nan partamo taratak, kaduo dusun, katigo koto, kaampek nagari. Kalau batua-batua urang nagari, ado bataratak. Batunggua bapanabang, basasok bapanjaramian. Nah, tu namonyo taratak. Ha, banamo dusun. Tapancang tungku ciek-ciek, itulah mambuek pondok urang, itulah dusun namo ah. Ha, banamo koto, lah balabuah batapian. Lah barumah, lah balabuah batapian. Itu koto tu. Ha, lah basurau, bamasajik, lah tagak balai-balai adat di nenek mamak ampek jinih. Nagari. Baru nagari. Jadi tahu jo ampek tadi. Ha, jadi kalau dak tahu jo ampek, lah bedo lah Minangkabau leh. Ampek sudah tu. Sampai ka nenek ampek jinih. Ha, sampai ka jinih nan ampek. Sampai ka suduik rumah gadang ampek. Suduik rumah gadang ampek. Ha, banyak lah. Jadi, mangkonyo di tahu nan ampek, sampai Ka ateh-ateh ampek sado tu. Sahinggo jo namo-namo Nabi ampek. Jo sahabat Nabi ampek. Ha. Ha, imam barampek lo ah. Sahabat Nabi ampek yang diakui, padahal sahabat Nabi tu 31 banyak tu. Tapi yang ampek ko diakui untuk menjadi khalifah. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ha, imam nan barampek, Hambali, Hanafi, Syafi'i, Maliki. Ampek lo. Jadi sado ampek. Suduik Ka'bah ampek lo. Ha, jadi itu kok urang awak, kok paja dak tahu jo ampek lagi. Ha, kalau lah kanai barunguik, awak dak tahu jo ampek lagi tu, tu berarti lah salah bana karajo awak. Baiknyo lah data sudah lah dia. Sawah dak upian batang lah, gurun dak upian talak lah. Dile tantu lah mintalak lanjut. Ha. Manyabuik lah, pandai dak? Ha. Gurun mintalak, kok sawah pun batang lah, tantu pun batang lah, jaleh tu ah. Ha, nan mintalak tu lah, tu urang lah. Dak. Kalau urang dulu sakurang-kurang nyo tanan linjuang. Ha, tu bintalak namonyo, sepadan. Ado nan nyo kali tanah, ado urang gai baco banda. Ko bateh sepadan, ado nan batu nyo tanam bagai. Ado nan batuang nyo tanam gai. Bek batuang ko bara ka gadang rumpun nyo dak amuah laweh bana maambiak tanah urang dah. Nyo maninggi sakateh ko lai, nengke tumbuah. Cubolah paratian batuang, kalau lah lamo nyo nengke kan. Ha, dak malala dah. Tapi kok sambuang tu laweh tambah sawah parak tu nah. Tanam sambuang siko kini ko, bisuak taun-taun datang lah tibo tu lah kini ni. Ha, kok nak ampala. Ha, dak kok nak ampala weh parak dak, wah, itu nan kok nak pisang. Pas padan ni, pas sambuang. Ha, kok nak batang pisang. Pisang lo sakian puluah taun tu lah bapisah nyo antaro tanan iko jo nan iko. Bisa duo jarak lah, nah, urang laweh urang tu. Jadi yang sepadan itu tu ah, gurun mintalak. Nah, tu nan mintalak nah bateh sepadan tadi tu. Ah, pambateh. Ah, tu. Jadi nan malampaui bateh, kutuak ukunannyo lah, Jon. Ah. Kutuak tantangnyo nah. Malampaui sepadan dek kutuak. Malampaui pucuak dek gamih. Ah, lai tantu nan gamih dadang. Gamih idak. Ah, idak deh ya. Ah, kayo banyak nan kang parajai lah tu. Kadang manyabuik tu mananya. Nan gamih tu tantu, tantu deh ya. Ah, ado bantuak apo bantuak ah. Bantuak anu kah? Bantuak pungguang labi mah. Tapi di dalam paruik ikan, kan ado putiah-putiah tu. Ha, tu gamih namonyo. Ni iduik tu. Ha, ikan nan malampaui sapucuak tu dek gamihnyo. Kalau dulu kan di batang aia tu, alahan tu kan nyo pucuak tu urang tu. Nyo tandoi jo daun kayu, urang nyimpik jo batu, ko pucuak sianu aja. Nyo lampaui dek ikan, kateh ikan tu dek gamih ko nah. Ini gamih ko panyakik juo. Panyakik tibo di ikan. Tibo di ikan, ya. Ya. Baik dak lah binatang iduik dalam paruik dak ka panyakik dak lah, ka bacuah raso lah. Ha, tu jadi malampaui pucuak dek gamih. Malampaui sepadan dek kutuak. Ha. Yang banyak lai satangah jangka jadinyo tanah urang tabao dek awak. Salamo diuni, tak mangutuak ka awak tu. Nyo uni dek anak cucu mangutuak jo ka awak nan maambiak nah. Kutukan alam. Ha, kutukan. Kalau ndak hak awak tu. Ha, tu nah wai awak. Jadi itu mangko jadi pituah dek urang awak. Malampaui pucuak dek gamih, malampaui, namo tadi tu, gurun mamintalak, sawah pambatang. Jadi nan digotong gurun mamintalak ko ado bateh sepadan nah. Ha, ndak buliah dilampaui nah. Itu bukan malampaui bateh sajo, jo janji sumpah tu dak buliah dirubah tu. Ko nan malang ko nyo campang palakaro nyo pandi jo si apo. Ah. Awak den sabalah. Nyo datang pandi ka den dulu, "Pak, ah, Bisuak apak kanai ambiak di sasi nga, apak kecek maso den tu punyo ah. Ha, ko saketek ah. Itulah marubah sapadan ah. Dek kutuak. Baiknyo warih dijawek, pusako ditarimo, warih jawek lu. Ba tanah ko datang ka awak. Ba asal usul lah. Dari dulu ba. Dari tarimo warih dek awak. Kini kan ndak doh. Pusako jawek dulu. Baru mati mamak dah. Den lo kini bagala lah ngah. Patuik lo den, den lo bagala ni jujuang ah. Nah, warih dak jawek doh. Ha, lakek gala ka awak ko, tu sawah mak den lah. Tu mak den buek dulu lah. Pi ba kenyo tu doh, kadang-kadang antah tanah duk bako ah. Antah tanah rumah lah nyo ba paladang eh. Dicarilah, ditanyo di wakatu nyo iduik, "Mak, ah, ko ladang amak ko kini ko urang Caniago, urang Caniago punyo atau urang Tanjuang kah?" Beko batangka anak jo kamanakan ko, "Mak, mak, agiah katarangan lah." Ah, tu lah warih. Iko jak kacik malawan ka mamak, mak ndak batua, bak jo inyo doh lah. Den ndak den cigok ni lah. Ah, di sinan angkok ka rugi. Ha, ditanyo lu. Ha, beko lah tibo di awak. Sampai ka sagalo-galo ditanyo, jo sia awak badunsanak, Mak. Kok abih kami isuak kama kami pai, kok abih sia ka urang ko, kama kami ka pai. Sia nan ka manyambuang. Jo sia awak badunsanak. Sampai kini tanyo ah. Ba awak angkok sampai bagala iko dulu, Mak. Sia nan bagala partamo dulu, lah bara katurunan jo awak. Itu di paguno. Ah, itu nan ilmu, itu nan Minangkabau. Warih bajawek, pusako batarimo. Bek di Minangkabau dak ada secara tertulis dari dulu. Baa nan kok itu, karano tulisan Minangkabau lah dihapuih. Baa nan kok dihapuih, manusia dak picayo nyo kapado yang tertulis dah. Baa kok itu. Karano kadang-kadang nan nyo tulih tu dak tantu doh. Ah, contoh Batu Basurek di Pagaruyuang. Sia pandai baco kini? Ha? Lah ka ma nan dak di bawah? Urang bahasa Sangkarta, bawah ka inyo, dak jaleh dinyo dah. Ha? Bahasa Palawa, dak jo tantu dinyo dah. Yo dak, karano ah, karano yo dak ado nan nyo tulih di sinan dah. Cuma nyo mampaliek kasatirannyo sajo, kuah. Ceko lo kasatiran den lah aja. Ha, nyo baitu nah batu buah aja tunjuak ah. Ha. Karano ah, karano inyo dek manggantuah kakak ah. Aden takiko lah ah. Nyo tikam batu. Tabuak dah ka balakang. Batu batikam. Batu batikam. Pokok itu lah ka bangga kuah. Ha. Hanyo ukia batu tunjuak, jadi dek nyo baitu-baitu tu takah urusan Arab bantuak ah. Kama lo ka dibaco kini dak ado nan nyo tulih, dak nyo bangga ni. Oh, itu. Ha, itu. Jadi, itulah pokok urang-urang awak ko yang paralu waris. Pusako, warih dijawek, pusako ditarimo. Jawek warih dulu, dah, Kak. Nah, baru pusako tu ditarimo. Kok indak lah, kadang-kadang dapek lapau tu pusako kayaknyo. Ya. Ha, den takah itu den danga lah. Ha, den mandanga lah, dak apo rajai dah. Makonyo, ni, tanyo niak, kiro carito. Ko tanyo niak, siang lah carito. Ha, pokok disasar ndak ado urang jaleh ciek lah. Ha. Tapi kalau lah dijawarihi batua-batua, di Minangkabau ko sagalo beda jo urang. Rumah gadang babeda jo urang. Dak, rangkiang babeda jo urang. Baa kok takah itu? Dikaji. Pusako babeda jo urang. Urang patriarkat, awak matriarkat, matrilineal. Baa kok beda? Ha, kalabiahan urang Minang ko kok nyo beda. Karano urang Minangkabau lah talalu manaliti ka agamo. Agamo yang lemah itu harus dilindungi. Pusako Minangkabau ko padusi punyo. Bukan jantan punyo doh. Cuma jantan itu untuk mangelola atau untuk mangatahui atau untuk manjago. Makonyo diagiahnyo gala sabagai di duluan sarantiang, di tinggian sarantiang, di duluan salangkah. Diagiahnyo bagala. Bukan inyo punyo pusako. Kok kini dek lah den bagala si anu tu lah ka dijua abih deh. Itu dak ado ka salamaik iduik suak doh. Karano di Minangkabau nan pusako pribadi dak ado. Dak ado. Dak ado lah. Pusako Minangkabau ko pusako musabalah, hak pakai nan adonyo, dak ado hak pribadi deh. Cuma dek lalai niniak mamak Minangkabau di tahun 60-an dulu ditarimo se undang-undang agraria. Nah, Minangkabau dak buliah ukurannyo basertifikat lah. Istimewa ukurannyo. Karano pusako nan disertifikat dak ado lah. Kaum punyo doh lah. Nah, nan kaum punyo tu taruntuak kapado padusi. Kan dek tu kok kakamanakan turun lah. Pusako tinggi tu kakamanakan turun tando padusi punyo. Karano padusi tu urang yang lemah. Lah baranaknyo ka ampeknyo tingga dek laki, ko dak mati laki, a nan ka nyo makan. Yo ka nyo kurea anak, ko sawah pangkua dek kau ko. Itu. Dak co kini doh. Kini asa inyo dapek mambawa ka rumah bini, ado nak kamanakan, dia lah mati. Dak? Banyak kan macam tu ni, Kak. Ha. Oh, itu, dia macik nah. Ha, dibawa dipangkua, dibawa baliak ka rumah bini. Ko kamanakan lah mangamih, kini dak tantu doh. Ha, tu kabon adat Minang lah tu. Ini model mamak, banyak mamak nan sako-sako ni, Kak. Iyo, tapi dia dak tahu baju dah. Ha, baju pangulu dak sako lah. Iyo. Ini mamak dak sako lah. Kini balipek-lipek sako, karano nyo pitih nan dahulu. Dak tahu nyo tugas lah kan. Wajar-wajar lah, karano nyo dak punyo sawah gadang lah dah. Sawah lah tajua nan dahulu. Iyo. Ha. Ha, itu. Ini dak tahu dia dan apa, seperti segmen awak nan lalu tu. Segmen awak nan lalu kan dikecek. Maksud tungkek itu tu, tungkek estafet. Itu dak buliah bakaluak tu. Karano jo billahi tallahi. Saluruih ka ateh, saluruih ka bawah. Itu nan dibawa tungkek dek niniak mamak ah. Siang dipatungkek, malam dipakalang, nan luruih tu ah. Nan saluruih ka ateh, saluruih ka bawah. Tu bakaluak, eh. Kini badak kau kaluak tu, tapi tiok sabanta bengkok, lah nak kamanakan, mak, iyo ka kawin si anu nah, ai, dak baa lah, cari pitih ka 200 untuak mambali tak surek. Lalu bari kantua ko mineh tu. Nah, kaniak baya. Dak? Iyolah. Di kantua kan dak ado uang administrasi, paling-paling 10 ribu nyo kan. Ha, kau minta kamanakan ka 200. Tapi undang-undang ni lah buek lo di nagari. Ha, kok dak niniak mamak dak buliah minta surek lo. Iyolah. Ha, paso kamanakan datang niniak mamak. Ayo, pai cari pitih ka 200 kau nah. Ha, jalan dari rumah ka kantua tu 200 gaji nah. Mantap, ikan surek ni, kan? Ha, itu kalau salah tu. Ha, wah, jadi itu kok saku. Ha, tu mak, tu hari tu ka pai bapo nak, ayo urang kini batua kau ngah. Nyo kau karajo ka sawah ke, kau samacam kau pai si anu, si anu tu. Paso kau isi saku-sakuan. Ndak amplop lah, kan? Amplop yang ini lah, kan? Kalau dulu dak ado tu doh. Yo, kini bilang galeh se sadolah. Tamasuak ulama. Nah, iyo. Ha? Ba mak, kiro kok dapek mak bulan rayo bisuak yo mak pai batubah den. Alah, tu ba caro mak. Kini dak banyak-banyak. Biasonyo agiah 500. Murah tu manyambuiknyo, kan? 500. Be minyak oto den, dek jo oto pai. Iyo, iyo. Ko oto ko kalah sabananyo tu. Ha. Kok dak tibo den rugi den ko, eh. Padahal itu tugasnyo kan. Iyolah. Apabilo tahu bismillah nyo sampai ka urang. Tugas awak tu. Makonyo ulama ko dak ado SK doh lah. Dak ado sertifikat doh lah. Inyo lah basumpah jo Tuhan Allah. Parentah itu apabilo tahu, ha, sampai ka urang. Itu. Tugas awak. Jadi, kalau misalnyo awak pai sumbayang Jumaik, katik dak tibo, apo dak tibo, nyo sampai urang, ha, silakan dia seseorang, masyarakat nan bisa untuk mambawa khutubah. Karano Buya bahalangan. Dicaliak kiri kanan, nampak nan tagak awak, tagak lansuang. Tu tugas awak, karano awak tahu. Ha, beko turun di sinan, jan ditarimo pulang amplop awak, dak bajanji bawa amplop tu doh. Kadang-kadang kan, dek itu lo nan kok bagageh tagak kongko kan, kawak pai amplop ni ngawal. Bagageh kan, dak dapat tarimo, Pak. Ndak ado carito tarimo lah. Boleh lah. Kalau dapek, dak tarimo lah. Jan tarimo lah, Pak. Dah amplop awak lah, Pak. Jangan kamu perjualbelikan ayat Kami dengan harga yang sedikit kecil. Sagalo-galo tu gitu. Baiak dukun. Wah, ko ba mak, ah, ko yo agak barek. Tapaso ko cari ameh agak sameh. Pitih sauang, ameh samiang. Ah, beti ne, ko dak ado karih ko, ah, pisau sabuah kamari kecek. Beko ko jawab, tu, beko tujuannyo ko pisau ko japuik ko kalau sege jo ameh jangan. Itu tu riba tu. Kok ka sakik ge ati urang dukun tu, kadang dia lah nak sakik tu, oke. Kadang kebenaran kan. Memang kebanyakan bakayak tu. Ha, bagus tu. Karano diawali dengan bismillah, diakhiri jo kalimah la ilaha illallah, kalimah Tuhan. La ilaha illa Allah, ampek kalimat lah. Siapo orang yang mengakhiri kalamnya dengan kalimah la ilaha illallah akan masuk ke dalam surga Firdaus, kata Nabi kan. Berarti nan samo, nan saimbang jo kalimah la ilaha illallah ko surga Firdaus. Ini dimintak sameh. Dimintak sukek, bareh sasukek. Leh. Imbang, yo. Leh, imbang tu. Ha, tapi kalau nyo agiah tu urang tu, agiah tu lapeh dunia akhirat. Ha, ko den sadakah samo aja tu, dak ado nyo lah nyo niaik kan. Dak ado masalah lah. Ikhlasnyo. Tapi jan sakali-kali maimbali. Tapi kalau lah tamasuak maimbali, alah parah lah. Jadi sagalo-galo, niniak mamak, alim ulama, kalau di Minangkabau dak ado carito imbalan. Dak ado lah, lah sudah diatur dari dulu. Ambiak apo, Jon? Pancasila kang, Jon. Apo? Amo ko? Oh, kabel, Jon. Ha, gitu. Jadi dak ado, imbalan dak ado. Jadi sabananyo tu lah kanai tu. Lah kanai dak ado, dak kanai tu. Ha. Makonyo urang dulu dak ado nan bagaji jadi guru surau lah. Kalau urang dulu dak ado lah. Ado yang pernah pai mangaji apo, pai mangaji makna, baso lamo makna, kini ngaji tafsir, namo dak? Nyo salain ago balampu dek guru, nyo bawo ka surau inyo, awak pai mangaji sikit malam, rokok den balian sabungkuih. Yo lah banyak tiang ya. Den dak ka ngaji siko lai, cek. Ah, batua urang nan dulu maaja. Den ka surau Pakiah Nawi namo dulu di Rawang tu kami mangaja, mangaji. Nan samo jo den dulu mangaji di sinan, Sawir laki nan mati tangga. Sawir apo mah? Sawir laki Supik. Ah, tu samo ngaji den tu. Ah, Muawin di Jawi ni nah. Tu Makcik, tu samo ngaji den. Tak amuah. Ha, tu urang tu nan manuruik apo. Padahal lampu, lampunyo lah. Bek ko utang den. Jadi kalau agamo ko, ha, kini kan dek balagoi sakian lah. Macam tu urang kini. Ha, beko carito lo samo awak lah. Bara pokok kuliah tu. Kuliah tu, tu utang awak manuntut ilmu, utlubul ilmal mahdi ilal lahdi tu. Jadi urang dak kuliah ko dak manuntut ilmu dah. Itu tu dak bisa dibawo kino tu. Nan cilai niaik nan manyampaian apo tu kan awak je tu. Dak bisa dah. Nah, itu. Itu sabana panjang kaji. Itulah nan Minangkabau tadi tu, adat masih sarak, sarak situ. Jadi mudah-mudahan, karano kito lah mamulai tadi, mudah-mudahan diagiah jalan Tuhan untuk manyudahan surau awak. Awak tujuan nak kalau ado je iduik agak satahun 2 tahun lai, mangembangkan, di sinan tu kambali ka surau nak. Baik urang dulu nan kambali ka surau tu, sagala ilmu yang di Minangkabau ko dapek dari surau. Ya. Tamasuak bela diri. Islamic Center, pusat kegiatan Islam. Nah. Pusat. Jadi, kok ado nan taniaik, kek nak amat tu dah, kek. Beramal di surau awak. Ah, dia diterimo, diterimo. Ah, cuman awak mandatangkan si anu, si anu, kalau tu yo dak doh. Karano itu ada unsur politik, unsur politik ko pasti ada imbalan. Kalau nan dipanggia di dalam ibadah ko adalah ya ayyuhallazina amanu, orang nan bariman. Jadi kalau orang yang bapolitik dak tapanggia sinan doh, mako hindari dulu. Tapi bisuak kalau inyo lah duduak, tasarah dinyo lah kok nak magiahnyo. Itulah utang inyo lah sabagai panjabat tu. Tapi kalau dari awal kini ko, urang tu alun duduak doh kan, mako awak dak narimo doh. Ko bukan dek sombong manolak, idak doh. Cuma nan dipanggia dalam ibadah adalah ya ayyuhallazina amanu, urang nan bariman. Hai orang yang beriman, tidak beriman tidak hai, kan? Ado itu. Hanyo dia lah badikik-dikik, tapi nyo lamo-lamo jadi bukik nah. Iyolah. Ha, entah. Ha, di itulah pisapat-pisapat Minangkabau nan kito buek nak di kok dapek untuak segmen salanjutnyo, bisuak kito buek tasusun lai. Baa bantuak di sadion tanyo-tanyo. Ha. Nyo labah ko dak barunjang, nyo dak tabang. Oi. Nah. Itulah. Mungkin sekian saja untuk hari kini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.